Rakesh Rupini, Shal Kolok Romoi, Kidney Stone Unjak, Rangpusha Rini Bagi Bo Shak Naijak Mania. Bini Rangpushani Bial, Belaino, Haifano, Dofani Bagi, Jayawi Nangawi, Shamuklaga. Faidi Tabuk, Binio Hamia Jorao, Bono Pal Ke, Chubalane. Jeng Faidi, Jora Hamiao, Chini Borokno, Saichung Yakariawi, Bono Chubalane Palke. Chashalo, David Mura Singh, Higni, Wakfalei, 15,000 Rangmari, Rakesh Rupinino, Chubaka Tai, Bubagra, Pradut Bikram Maniko de Burmabo, 20,000 Rangmari Riwi, Rakesh Rupinino, Chubaka, Faidi Hingai, Jotono, Palbakshake, Kisa Misake Pano, Rakesh Rupinino, Chubalayan, Bini, account number, Mung, Rakesh Rupini, account number, 12890102599743 IFSC code PUNB 0128920 Bank name Punjab National Bank GPay number 9862511193 Hambai Hi joto tipramothani warriors rogno tei tiprasak maiganang khagnang logorogno tini belai nangkokma bagai Facebook ni tei kaisa appeal khainama phaika kokhe haisi chini chaya chugya jorani simino tabuk jora chungno khoroksa tei dului tongnai chini khoroksa borom gunang adong grei bigra mase manung yafan nokhuk ba khibiwei bubagra tei tipra tofa tei tiprasan bagi choba khai tongnai khoroksa adong chini Rakesh Rupini mini kidney stone nungoi tini bo khanani bisingono operation khainani silchoro thangi ma tongo rangkhok puisa krifano ke bini operation ma khainai dakti no he ke boni langmao belaike disturbance faimano hamyangai mano aboni bagai mono chubana bagine jeng jotono yafa fehelai yafa kwar khainai jeng machuba lainai aboni bagai bobagra 20,000 chubaka tei angbo ani hekni wang wak phalai ani hekni wak phalai 15,000 rang mono transfer khai chubaka norok jotoni thani ani kaisen request tongnai mohai borok je dofani bangai chai nungya tireless de samkhai tonai grei bigra phano tini saya nungya wi samkhai tonai mohai Rakesh Rupini no faide ching jotto je chuksak kise bisa chuba laino bini bank account number tei scanner Google Pay abo jotono ang ririkha tei norno jotono request kene please kindly mono chuba de ang nijebo kono din dofano phali chanani wansugya ko dofani logene job samai tongo tei corruption kono din khaya ko ja khaiman nijen pocket ni bai mansak khai tongo choba khlai tongo dofani bagai moi jora chayaro go tofan ma chubao norbo kise chuba jadi o request khane bagai non thani yafa phelna bagai Rakesh Rupini bagai ang kisama phaika jotono chubana bai kobok na bagai hambai